Hei, tšaukid, tšaukid, tõuseme püsti ja alustame tunniga. Oi, vabandust, mul tuli üles peaaegu selle lause peale. Milles see video oli? Ah, õige. Kuidas saada hakkama vanglis? Või see tähendab koolis. Kuidas saada hakkama koolis? Vabandust, tähendab kaks asja alati sedamini millegi pärast. Oh, näen koolivorm, meeldan seda ka teile. Et mul oli üks sõike koolivorm. Niisis, hetkel on septembri kuu. Kool on alanud. Järgmise 9 kuu jooksul omandab palju uusi imelisi teadmisi. Issand jumal, selle peale tuli ka millegi pärast. Ma ei tea, mis mul täna viga on, issand jumal. See on huvitav, miks ma olen kooli suhtes tegelikult mingil määral nii negatiivselt mõtestatud, sellepärast, et kool oli ju see koht, kus ma leidsin endale parimad sõbrad, tasuta koolilõuna, uued teadmised. Ma arvan, et asi on ikkagi tõsiselt minus, sellepärast, et 12 klassi ma vaevlesin motivatsiooni puuduse käes. Ei. 7 klassi lõpetasin kiituskirjaga ja alles siis andsin alla õige ja kõlab nagu mina. Ma võin öelda, et ma ei annud koolis tihti endast maksimumi või isegi minimumi. Sellepärast, et ma tundsin, et need asjad, mida ma õppima pean, et need on tõsiselt igavad või mõtetud. Ma tean, see on sellise mugava ennastäis lumehelbekese jutt. No hea näide on sellest, kuidas ma istusin terve 12. Klassi matemaatikatunnis ja mõtlesin kogu see aeg, et kas mul on vaja neid teadmisi nii süvitsi õppida või kus kurat ma kasutan neid päris elus peale matemaatika eksami või kus iganes. No, saan peale seda videot ema käest probably vastu kukalt sellist asjade rääkimisest. Nii ma siis mõtlesingi teha teie elu veits lihtsamaks ja anda teile nippe täiesti tasuta erinevad kooli tööviikutest, mis maksavad hingehinda ja ma ei taha rääkida. Mida ma selle raha saamiseks tegema pidin, et ma saaks nende tööviikude eest maksta, et ma saaksin tunnis midagi teha ja see on täiesti õudne lugu, see on teine story time. Esimene nipp. Kuna meie koolisüsteem on üles ehitatud sellele, et me õpime ainult hinnete jaoks ja mitte teadmiste jaoks, sellepärast, et lõpus sõltub kõik ainult headest hinnetest, ehk spikerdamine. Ma olen elus väga palju spikerdanud peamiselt põhikooli aegadel ja ding-ding-ding just nimelt enamasti vene keele tundides. Mida ma ei soovita on see, et kleepida spiker oma karvasele kintsule ning varjata see kas lühkarite või seelikuga, mis on muidugi töötab, aga pärast seda ära saada on väga, väga valus ja sul ei kasvagi võibolla karvad enam seal samas kintsu peal. Mitte kunagi on siuke laik lihtsalt. Muidugi igal ühel on enda nipid ja mina soovitan ikkagi kätt. Story on ma näin. Teine nipp, mis näeb välja nagu Savisaar Keskerakonna kampaania, ei ole. Kui sul on hästi palju koostusi või tähtaegu kogunenud, siis selle asemel, et need ära teha, vaata sarju. Soovitatavalt Friendsi ära mõtle selle peale, kuidas sa terve öö peale seriaalide binge-watchimist pead järel eksamit tegema või mõnda ainet kordama. Peaaegu alati saab asju kaks korda teha, kui algul ebaõnnestud. Ja see on okei. Ebaõnnestuda on okei. Kolmas nipp on see, et tee oma sõpradega auto alla jäämise nalju mõõdukad. Mitte liiga palju. Neljas nipp. Kui mõni üritus või loeng toimub koolitundide ajast, siis kindlasti kasuta seda ära ja võtta osa, sest siis sa ei pea nagu klassiruumis istuma, vaid nagu vaheldus. Ma arvan, et praeguseks hoiavad kõik õpetajana töötavad inimesed kahe käega peas kinni. Viies nipp, see on pigem põhikooliealistele inimestele. Kui sa näed mõnda tuttavat puhveti järjekorras seismast, siis imbu talle külje alla, sest on üsna suur tõenäosus, et sa saad ise ka midagi tasuta, kas või ampsu. Kuues nipp. Kui keegi laenab sulle oma heast südamest oma pastakat, siis ära ole see asshole, kes ei anna seda mitte kunagi tagasi. On ju? On ju? Seitsmes nipp. Oleks ikkagi pidanud midagi kuulama seal 12. viimases matemaatikatundides terve aasta. Unustama sõbrad, sellepärast, et kohv on nüüd see su parim sõber ja oi, kes seal nurgadant tuleb depressioon, mis on vägagi relevantne ja millele tuleks rohkem tähelepanu pöörata. Kaheksas nipp on alati telefon hääleta peale, sest sa ei taha tunni ajal kellegi peos näppe salaja laual vaadates, et õpetaja kuuleks, kuidas istub telefonis. Üheksas soovitus. Ära kuula ühtegi endist nimetatud nipi, mis ma ütlesin ja õpi korralikult ja käi koolis ja ma ei ütle seda üldse sellepärast, et mu elukutselt õpetajast ema on kaamera taga ja käsib mul seda öelda sellepärast, et muidu ma ei saa õhtul süüa. Ei. Aga need olidki paar nippi nõuannet kooliks. Tegelikult on kõige parem üle elada seda kõike, kui sa leiad enda jaoks mõne hobi või mis iganes asja, mille tegemist sa ootad üle kõige. Nagu ma leidsin eelmine kooliaasta enda jaoks videote tegemise, mille tegemist ma ootasin väga ja see muutis mu terve kooliaasta palju mõnusamaks. Nii et vai, jäta jäse üles, kui sulle meeldis see video ja pidage vastu. Näeme järgmine kord. Davai! Kolmas nipp oli see, näeb välja nagu ma troovin juba mingi gang sign siin. Tegelikult annab selline Eesti YouTuber nagu Karin Group siin nagu päris kasuliku nõu lahedat. Nagu, ma isegi ei oska rääkida, minge vaadake lihtsalt üle.